Namsan Yang ginwang daw, Laiza ginwang, Nalung Ninghtawn, Shadan Pa mare hte makau grup yin shara ni hta ya aten kani namhpam lusha masha hte duhpaka galaw nga ai masha ni grai bai law jat wa ai nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Shadan Pa mare Patjasan hpung ni gawn, Patjasan magam bungli shang ai lam ni hpe galaw nga ai rai tim, kani namhpam lusha masha hte duhpaka galaw ai masha ni gaw, dingyang naw nga nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Anhte Shadan Pa kaw masha ni gaw, n-gun mung n lu ya she hpyen yen kaw na wa ai rai, gaw kaji kajaw de sha gaw, bai n ta, lusha masha gaw bai kau bai law rai nna, yak daw nga ai ga rai nga, ya dut sha ai ni mung, lusha ai ni mung ya gaw, shara u gaw htawt, nang gaw htawt rai nna, anhte ndai de gaw, dingyang na ndai lusha ai ni, dut sha ai ni nga ai re nga yang she, lagu lagut mung law, hpa tinang a rai, manu ntan ai rai rai timung, tawn da n mai, mat mat, ngu hkrum re ai lam ni grai hkum sha ai ga rai nga ai, nang dan ma, o, grai sawng bung nga sai, namhpam hte seng nna. Kani namhpam lusha ai masha ni hte kani namhpam duhpaka galaw nga ai masha ni gaw, kaga ginra de na sa wa nna, Shadan Pa mare kaw duhpaka ni sa galaw ai re hte, aten na wa yang, nnan gaw sharawt hpang wa ai Shadan Pa mare hta, kani namhpam hpyen grau nna du shang wa na hpe ginra masha ni myit tsang nga ma ai re. Lai wa sai March shata hta mung mare kata na Patjasan hpung ni gawn, Patjasan magam bungli shang ai hta kani namhpam lusha masha hte duhpaka galaw ai masha ni hpe lu rim ai lam nga ai majaw, mare komiti rung kaw sharin shaga ai lam ni galaw nna bai dat ya ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Shadan Pa mare masha ni lawm malawng gaw ya aten hpyen yen dabang ni kaw naw shanu nga ai rai nna, nkau gaw mare wa sin let bai wa shanu nga ai rai nhtawm, ya aten mare masha htinggaw 34, masha marai 115 sha shanu shingbyi nga ai re hpe na chye lu ai.